Sogo ani YouTube channel narok nai tongo ADJ production tei narok nugo mankhana ania kaisa box tongo amongka silver button YouTube award chengmani 100k subscriber kamani bagai ang puilano jotono hambai nan muchungo jotonai tongnai viewers rok tei ani ADJ production na je subscribe khaina rokno Paiphlaiya Hambai narok ni hamjakmung tei support ni bagai ang tini award mangkha ang khlaiyo bwkha chalabo ama haikena narok na hamjakmung tei support khlai tongana hne anke omo USA ni Oklahoma ni simi 21 January o phaimani anke tini 2 February rachio phaisok paika tini sarigo tabuk ani yago tang tini bona unboxing khlainai nara ana nai tongdi phaiding ke omo bisingo tam tong khengi nailena biang thejak tong to bisima rana Ama ke kalau besok pajak saya itu ternai pulang mana mangka ama hai kat cikon sa mana saya itu ternai ke orang tahu YouTube by certificate chengmani ama bo kalau pori nai mana suka kari nai ke na boni tala tahu ama hai pouch mano ke tekesha omo bumano omo jotono olo pori nai ne ke mos nai di are ke bana sem plastic khulung nai na wow chengmani belaikhe na tongthokka tini ang silver button mane ke tam swijak tong ang sawana presented to ADJ production anima deborma jamatia for passing 1 lakh subscriber YouTube ni swijak tong belaikhe na hambai joto subscribe khaine rokno tei joto nai tongnai viewers rokno Paiphlaiya Hambai haine hai maya parpiu norok ni hamjakmung tei support ni bagai na tini omo hai YouTube by reward jakka anke sanan thanga anke Khoroksa YouTuber ngai Khoroksa Content Creator ngai oi award belaikhe na matter khlaio anke ani YouTube ni jani ba kisa sai khanaroana ang puila maimui songmani video ni simi chengmani aboni yagulo ang blogging khlaika tei aboni yagulo ang music video khlaika garo jaga jottono norok ni hamjakmung tei support ang mangkha khlaio ang bwkha ni chalabo ama haikeno norok ni support man thangana hnai gai ani ADJ production by je samung tangnai je ano poito sawi ani production house je samung tamphaina rokno bang Paiphlaiya Hambai maru ang bwkha ni chalabo tebo ama haike norok ni logi nango norok ni support nango ang khlaio norok ni hamjakmung te bang manana hnai ama haike na logi manana hnai anke tini to tei tam sasine belaikhe na tongthokmani sa kai tam sanai tabuk to corona ni salba jora kesap bidurok tui phainam jongphano katal bidu phaimai angai tongo ta male jotono nok bisingo habai ma tongo anke bidurok asuk phaya pono norok khata baidi ang saitogui tongo bidu katal tui phainani nendara ani YouTube channel na choya ui nai tongdi ama haike na support khlai tongdi teboro samung katal kaham ang tui phainai nora ana ama haike na bwkha ni chalabo logiri tongdi asok sawina ang tini mwthak sinai belaikhe na hambai jotono na khulumka।